Aloha kākou, ʻo wau nō ʻo Kanoelani Steward a e heluhelu ana wau i ka moʻolelo no ka ʻoʻopu. A haʻi hou ʻia na Malia Kruger, kaha kiʻi ʻia na Eve Furchgott. He lālā no ka ʻohana moʻo nā iʻa ʻoʻopu, nā ʻīlio moʻo, nā wāhine lauoho ʻehu a me nā wāhine hiʻu iʻa. Inā ʻo ka moʻo ka ʻaumakua o kou ʻohana, inā he kapu ka ʻai ʻana i ka ʻoʻopu. He moʻolelo kēia e hōʻike aʻe ana no ke kapu o ka ʻoʻopu. I ka uluwehi lipolipo o ke awāwa i noho ai he wahine ʻo ka Hīnano ka inoa. He mahiʻai kāna hana, a he paʻahana mau nō kona ʻano i nā ʻano hana a pau e lako ai ka nohona. Aia ma kahi o kona wahi noho he kahawai, a ʻo ka wai o laila, he huʻihuʻi maikaʻi a he mānalo hoʻi. Hū maila ko ka hīnano pōloli i ka ʻike ʻana i kahi kahawai. Ua kaulana hoʻi ia kahawai i ka nui launa ʻole o ka ʻoʻopu. He ʻai auaneʻi kaʻu i ka ʻoʻopu momona o ke kahawai, i noʻonoʻo ai ʻo ka hīnano i loko ona, a iho akula ʻo ia i ke kahawai. Hoʻomanawanui ʻo ia i ka ʻono a ma kona lawaiʻa ʻana, ua ulu puni aʻela ʻo ia i ka mahalo, he ʻeono ʻoʻopu i loaʻa mai. E māʻona ana nō i kēia ahiahi, i noʻonoʻo ai ʻo ka hīnano i loko ona. Hoʻomākaukau akula ʻo ia i ka ʻoʻopu a waiho ihola ma loko o ka ʻumeke no ka lāwalu ʻana i ia ahiahi. A pau ia hana, puka akula ʻo ia i waho i ka pā hale e ʻohi ai i ka lau hala no ka hana ʻana i moena. I ka nāpoʻo ʻana o ka lā, ua kō pono iā ka hīnano ka ʻohi a me ka hoʻomākaukau ʻana i nā lau. ʻIke hou ʻo ia i kona pōloli a huli ʻo ia, hoʻi i kauhale. ʻAʻole naʻe ʻo ia i hōʻea aku i kona wahi, ʻike mahuʻi ʻo ia i kekahi wahine lauoho ʻehu. E kīʻei ana kēia wahine ʻehu i ʻō i ʻaneʻi, i luna i lalo, a puni hoʻi ko ka hīnano hale. Hūi! I hea akula ʻo ka hīnano e nīele aku i ka wahine ʻehu. Hoʻokuli maila ka wahine ʻehu i ka leo o ka hīnano. Huli hou i loko o ka hale me ka pane ʻole ʻana mai a ka hīnano. No ka ʻike ʻole ʻana i kāna mea e huli ana, kani kona ʻuhū. Kāhea akula ʻo ia, E Kāniʻo ē! E hoʻi mai ʻoe! Pane maila ʻo Kāniʻo mai loko mai o ka ʻumeke, E Keho ē! Eia mai au! Puka maila ka ʻoʻopu mai loko mai o ka hale a holo mio akula ʻo ia i ke kahawai. Pūʻiwa hoʻi ʻo ka hīnano i kona ʻike ʻana i ka iʻa e holo ana ma ka ʻāina. Noʻonoʻo ihola ʻo ia, he wāwae ko kēia iʻa? Pehea lā? He hana maʻalea paha kēia na kekahi kanaka kolohe? Hea hou akula ʻo ia i ka wahine ʻehu. Hui! Ua ʻike nei ʻoe i ka iʻa e holo aʻe ana iā ʻoe? Hui! Hoʻokuli hou mai ka wahine ʻehu iā ka hīnano. Kāhea hou aʻela ka wahine ʻehu me ka leo nui, E Nākea ē, e hoʻi mai ʻoe. Eia nō au, i pane aʻela ʻo Nākea mai loko mai o ka hale. Holo akula ka ʻoʻopu i ke kahawai. Kāhāhā ihola ʻo ka hīnano, a hoʻōho leo nui akula, He wāwae ko kēia iʻa kekahi, ua ʻeʻepa mai nei paha ka ʻike a koʻu mau maka no ka luhi loa. Hea aʻela ka wahine ʻehu no ke kolu o ka manawa, E ʻAlamoʻo ē, e hoʻi mai ʻoe. Pane maila ʻo ʻAlamoʻo, Eia mai au. A holo akula ʻo ia i ke kahawai. ʻO ka hīnano, ʻaʻohe ona ʻekemu iki i kona ʻike ʻana i ke kolu o kāna mau iʻa e hoʻi hou ana i loko o ke kahawai. Poloʻai hou aʻela ka wahine ʻehu, E ʻApohā ē, e hoʻi mai ʻoe. A e like hoʻi me nā iʻa ma mua ona, pane maila ʻo ʻApohā, Eia nō au. Luʻu pololei akula ia i loko o ke kahawai. E noho ana ʻo ka hīnano, ʻaʻohe kani, ʻaʻohe leo. Kauoha hou aʻela ka wahine ʻehu, E Nāpili ē, e hoʻi mai ʻoe. Pane maila ʻo Nāpili, e like hoʻi me nā iʻa mua ʻehā, Eia nō au. ʻAʻohe o kana mai ka huikau pāhaʻohaʻo o ka hīnano i ka nānā ʻana i kēia mea ʻē loa. Hea hou aʻela ka wahine ʻehu, E Hinana ē, e hoʻi mai ʻoe. Pane maila ʻo Hinana, Eia nō au. Hoʻōho akula ʻo ka hīnano, Auē nō hoʻi ē, kohu moʻo kēia mau iʻa, he mau wāwae ko ka iʻa. Kau nui ko ka hīnano weli i ka ʻike maka ʻana i kāna mau iʻa e holo ana me nā wāwae moʻo. ʻO kona ʻalawa akula nō ia i ke kahawai, ʻaʻohe wahine ʻehu, ʻaʻohe ʻoʻopu i koe. Hoʻohiki ihola ʻo ia, mai kēia mua aku, ʻaʻole loa wau e ʻai hou ana i ka ʻoʻopu. Haʻi ʻia kēia moʻolelo no ka hōʻoiaʻiʻo ʻana i ka pili o ka ʻoʻopu me ka ʻohana moʻo. Inā ua hānau ʻia he ʻoʻopu ma kekahi ʻohana kanaka, he moʻo nō ia. I mea e palekana ai nā mamo a ka ʻohana, ʻaʻole i ʻai ʻia ka ʻoʻopu. Pīpī Holokaʻau.